खुलुमखा बाहाय तंबाय खाखायो जतन kaham no tongbai na wngkhe tini ang blog tubui phaya tini kisa kok lam norok bai share khainam phaika tamni hingke kisa sal sakang Chini family ni upor je incident ongkha abono tui kisa norok bai kok lam sanai mane kwbangma borok baksa mix ongtongkha je buji kaham ke buji maya tamongkha dino tangoi wngkha mo hairok hingkhai tai baksa borok belai khe hamya hamya comments khai tongo jeta borok Jora o kwrui haifano si borok mungsaswk ke ama haike hamya hamya misguide khai tongo borok rok no hamya comments ni bisingtwi hingke borok no bang reply renai hingkhai puilao no ang short ke adino tam tam incident ongkha bahai bahai ke borok aro sogoi kha jinis no ang pura clear ke sanai norok video jodi logoi thangka hingke pono khalogoi kisa naidi tamni hingke baksa borok comments khainani to fatsa khaimano kintu full video naiai no fatsa comments khaio so pura video naiman pore bujioi nai ang pore comments khaikha hingke belai chanai abo ani phaising tui request hingkhai adino tamongkha ani dara tai ani mwnai song mwnai sab sabo ani dara rokni mwnai koshik mwnai jackie tai mwnai jadov khe ani kakani bwsla hingkhe tai khoroksa mwnai ni dol tongo abhijit borok no chini dara ni khoroksa dol borok again simi sini laijak borok no invitation rwkha borok nogo mai japhaina bagwi khe again simi bahai ke dol ongkha darani abono ang tak kisa sanai aboni pore tam tam ongkha abono ang continue khainai kubun bosokni borok bai bahai ke friendship ongkha abono ang saikhana roano bahai ke friendship ongkha manle borok ni kaisa NGO tongo NGO NGO ongkha borok rok no jeforo thui nangoi tong aforo thui rwnani blood donation ni NGO hinmano hingkhe kwbangma borok no omo haike chubakha abo tak salsani kokya bisi kwdungma romoi no borok NGO ni through tui borok rok no chubai tongo bai kwbangma borok thui nangkha hingkhe dara no contact khaio and dara no kebo follow khai tonglai tonga hingkhe borok thangoi hoito nubo nukha na baksa follow khaya rok thangoi tafan check khai naimano je borok bo bisini simi NGO no samung khai phai NGO samung khai phai tai busuk borok no borok chubakha thui rok rui bai thui nangoi tong borok rogo thui rui bai ke chubakha hingkhe amo haike samung tanglai thene no borok kaisa NGO ekloge borok samung tanglaikha jokhon haike salbrum no borok ekloge samung tangte tangte borok ni sinimung ke sinilai borok ni kaisa kaham friendship wnglaikha hingkhe khoroksa borok kaham ke nungbai bebohar khai kaham ke tongoi phunukha hingkhe joto borok no nijini phaising tui bo kaham ke bebohar khai phunuknani abo jotoni thani no kaisa manners tongo na khakhaio hingkhe chini bo same chongbo amtwike nukhaikha hingkhe je borok ni nogo invitation thangkha borok aro borok adino no first time thango thangmakhe sini laifano nog rogo thangjakya nogo first time borok thangkha tei kaisa je borok rok dara songno ringnai abo kuno borok aro bara tongmani nog buya bong nijini nog tei borok aro family tongo borok bihik bwsai bwsajuk haike family tongo aro kuno sikla sikli tonglaimani jagao sogui amo haibuya and bong nogo bukung bara tongnai rok bo tongoi tongo hoito chakma rok ongna hingkhai mane ekdom jeta normal family hinui hinmano amtui hai family bongni family khe jaga thangkha borok kisa koklam salai mai chana hane achukgui mai chalai dropse hingkhe gate o phainai gate knock khaipaio parani koyekjon borok tongo khe tai police khoroknoi tongphu hingkhai nok phangjuk nugui nai police si tongo hingkhe ba obviously police no nukha hingkhe jotono khatorui phaio police khorognoi no nukha hingkhe didi gate khulokdi hinui sabu hingkhe gate khulogoi rwkha da mungsaswk kok rok salainani koklam salainani je ongkha na gate khulogoi rwkha gate khulogro manche malik no dagarui khiklai rui nai se pura nok rok tokroboi tongkha hingkhe dara songkhe first floor o ta borok first floor o hingkhe dara song kisa gudrung gadrang khana hingkhe dara tamo ongkha na hinui nai mai chamani bachai oi nai no yak sui nai
naina hini yak sui tong dorop gaproke borok je rumo tongmani a rumo phainai attack khaika darano bokrok attack khaikangke manai kesar jeki bo nuguine darano protect khaina thangtene bon aro beshi attack ongkhada ani manai kesan aro beshi dukhu mankha hingke manai susong borok kete kesa rumo chalai asugui chalai sitong hingke borok bo chapmalia tamokha asomsa joto hurumoro ongkha kono kok sumung kori borokni je norok oro tani phai norok burun borok omo haifan to kaisa sungnani nangmani jodi borok aro paran borok ekdom kaham daitto nai samung khai tongnai rok orok parao hamya samung tangnai rok no borok naikolo ba amte hai nai tongo nai chomo amo hai ke borok phai at least sungui to mankhamon norok burun borok tangai oro sok phaikha at least okok to sungui mankhamon kintu kono ban sungya tamni ke borokni intention no alada tongmani ambagui to kono sungya direct bangchur khaika borok no bukha gai pursa nokori thangka ke police bo naisai tongo kono bunai rok no mana khaya ओमफ्राय aboni yagulo borok no hospital langkha hospital next day onke FIR khailaika onke FIR khaimani komia fro khnao je khorok ni romjaka hanai nai onke tei borok kongma adina to borok kongma attack khainai rok onke tei bo romjaknani হয়তো খরং নিন যখন রম খাবা তাই কয়েকজন সামানি আসো হর হর তাঙ্গাই আরো হর আসো কথুকে তাঙ্গাই তং মানে সামানি a hor kuthuk tangai tong mani abono ang tak answer ranai abongkha ani monai kasat je jeki mani bongkha khoroksa advocate bo bini khoroksa sar ni andaro samung khayo bongni chamber tongo ke chamber ni samung paite paite bani every day no abo tin salsan ko yas daily no bini 9:30 ta rok tamai thango noko phainani ba aro samung pai nokhornani ke aboni হয়তো borok takte aro sogui malia hingke aro sogui manile saiman kaje aro borok no je invitation khainai borok bo kisa mami songna leri thangka tamni hingke nokphang mane je daran dol borok no ringnai boni bwsajuk ni bank ni kono exam ni preparation ongna aro kono form fill up rok khailainani abono tuine kisisa borok aro le lai thanglai borok bo mami songna leri thanglai kainai borok no sakangke nijini nok seba jephropano songui chalaya no কোনো ওয়ার না করে যতনো কাইসা নিজের নগকে কাইসা সেফ ফিল খায়ো ইনকা হাইনি সাউইনি নো বরবো কিসা নাইসিং লাইকা তবু 12টা জরা তাম খাতা ইক মাই মাই চাতে চাতে নিক 12টা তাম খা আমো হাই ইনকে নিজেनि न'खौ जतनो सेफ फिल खायो ओंके आं 12टा 1टा 2टा आं जेफ्रोपानो आसगे आनि सिनजां बरबाय कक सालायनानै जालायनानै आमो हाइसिन ताई आरो কোনো সাউন্ড বক্স চালক লাই কেসে কেসে ওই টঙ্গ আমো হাইবুয়া বরং থানে সাউন্ড বক্স বকরে কোনো কেসে কেসে মানে আমতে হে কোনো ঘটনা বকরে কে ওয়াইসু ওইসু গোबां বরং না আমো হাইও কালাই খানা খা খাयो যে কেবন নগ ইনভিটেশন ন রিংজা খাंगे কিসা লেরি থাঙ্গো চাতে চাতে 12টা রক তামি থাঙ্গো 11টা রক তামি থাঙ্গো কে বড় বদে হামিয়া সামুং খাই কানা কে baksa baksa kaila bari to nini ekta duita si tamai thango ke aro je thangai maiti je phainai ro borok bode borok hamyang khana borok bode tongmung chayang khana abani kaisa sungmung ingkai jotoni sagono kaisa manners tongo je kemuni nogo invitation thangke ano chari dhori hini sannani abo kaisa lasimani hai abo joton thane no manners tongo ke o jinis no kisa wansugui comments khaikengke jagamon je ta aro tangai hor hor kuno hamya khai tongmam jare no amti hayam khana ta gai ang sana mujongo যদি আরো কোনো হামিয়া তংমানি মানজা খাংকে সবচেয়ে পুইলাও বরকসি যে অ্যাটাক খাইনাই রক তাই যে পুলিশ তংনাই রক বরকসি ভিডিও খাইই নাই নিউজ রো খামন যে ইক অমতিখে মানজা খা ইক অমতি থনানি নগ অমতিখে হামিয়া খাই অশোক টিপ্রা সারক মানজা খা বা অশোক চলারক মানজা খা অমতিখে বরকসি নিউজ রি খামু and andara song manai song sita jelong khamon jodi borok hamya khlai tongai manjak mani tong hangke ba bujak ma tong hangke kintu amte hai kono mungsa gre ajago abon bagui no borok kono phan khaimalia just ego sujug mar aro bui kalangkha thangka kono kok bo sungya gono buya mane phaika buru buru bukha buru buru thaka
hingke norok baksa borok uansukna borok oro nunglai tongna chalai tongna aboni bagui no haike wngkha hingke video to nugui mano clear aro mai khlaio si berajak mai khlaio si chalai tongo aro kono kefik manui nunglaimani ba chalaimani amo hai kono manui kaisa video phano kari de manno hingke baksa borok kheno hor tongthoklaio akolaio যদি সাউন্ড বক্স কারিনে সাউন্ড কতর খে tamlaine drum dram khe rwjablai amtui khe tongthoklaimani tongkha hingke to oko borok phaiti sai sapaimani je norok tangai hai khai norok tangai sound box tamlai oso hor kotor kotor tamkhe amtui hai wngmasi kwrwi যদি amtui hai tongo hingke police ni jisi borok no tabo borokni biruddhe samung khai tongkhamani darashokni biruddhe hingke o chikonsa fact no buji angkle mungsa khaina kwrwi je borok 10 ta jora je borok phataro tong o borok ni character kaham borok samung hamya khaya hingke tai kono karone je borok phataro tongo a borok phatarni nogo haphainani 12 ta tamui thaka kono reason no hingke a borok hamya ba character less amo haide thangba hingke gori kata de borok kaham nung borok hamya hinui judge khainai ba abono wanao borok tamsuk negative wansuk aro jaga kwskwrwi haipachi judgment pass khaio je amtui nongkha thik tongo bai nini loge bo wngui mano omo hai incident afro nini duskurwi phano nung omo hai incident no kwlaikha hingke nono bo boi amo hai saka hingke nungbo bahai ma tongjak no এমনি si sago attack khaijakmani nini physically onek kost tongjak mentally onek kost tongjak a jaga norok support khai borok kisa kha bachari kok sanalai koi ulta borok no si je mane je victim no si ulta hamya sanai victim no si hamya sanai je amtui norokni no chaya tongo hai hai mane no bongni chaya tongoi no bujago ba bong chaya tongoi no nosto khaijago amo hai jemon rap khaijaknai rok no boni chaya tongoi rap khaijakna ta haike takai rap khaijak khamun mane o rapist no se support khai kok sai tongma hai amo hai society o tabo society কয়েকজন বড় রক সোসাইটি ni mentality aswk negative abo high level o sogijak hingke tei kaisa sungmung nukha comments rogo rakhi bandhan ba 1G rok ni si tangai rakhi bandhan no palainani hinui ke rakhi bandhan actually 1G ni dabo ang kaham ke saimaya but rakhi bandhan ang saimanmani jorate hingke joto hindu hinui sak no chongnai rok joto no obono palailai hoito chini tiprasa hindu tongnai rok kom no palaina haibano jara phatarni hindu oro hindu joto hindu no obono palailai mani nukjago tebo kotor khe palailai borok obono phiya oro aswk obo to nukjakya chini tiprasa hindu rok ni bising hingkai chung joto festival no jeta je festival chini society no kaham message ro a festival rok no chung abo khaio respect rio and palaio takhuk bukhuk ni loge bachanani protect khainani bini bagui sob somoi no kok sanani ba bini logi tongnani amo hai kaisa kok rwlaimung tui no kaisa khutung khalainai khoroksa takhuk bukhuk mililai tongnani amo hai kaisa kwthalai tongnani amo hai kaisa message tui no kaisa festival hingke abo kaisa belai kaham message rwjaknai festival so aboni bagui chung bo palaio hingke darashokni incident ni swkangbo kwbangma amo hai incident wngkha koyekjon sikla rok lama tui himui thangmani referee bujago gadai chini sir prashant kanti ni bwsajoktai bwslao haino gari ni soklai bujakha amo hai chikon kotor incident salbrumno wngoi tongo phiya abo baksa borok bwskang bachai saraya baksa borok hui tono lasima bai kirima bai baksa borok iko amo hai mentality tui tongnai je
जे victim no ulta blame khainai amohai comments khainai rokni harassment by bwskango basai sarakya amohai kwbangma ongoi tongo chini bara tongoi tongoi aro agolio porinai students rok harassment khaijakmani malik rok bai koto kisu ongoi tongo abo haibano kebo khukperi sarakya tai ko kirima bai lasima bai hingkai tei kaisa saka je dara mang tangoi barbar attack khaijak hinui dara mang barbar attack khaijakma khe jotono khaijak tongo barbar haibano sarakya aswk hingkhe dara hingkhe kisa Guwahati bro haste kisale sinijak kha borok rok bai aswk kwbang sinijak abo kisale mung ongjak hingkhe aboni thuro tei bui jotono dakti no sipaio boni upore jekono incident ongkha hingkhe bui dakti no awai khlaisio hingkhe hoito amo bagai norok bini mang barbar khana kha Mwnai je ki bini boto advocate hingkhe bini advocate rokni kaisa organization tongo aboni hoitebo tabuk complain file khaika khoroksa advocate ni upore attack ongmano tui hingkhe kok to kologma ong thangkha teibo kwbangma kok cherui sanani tongo haibano belai logoi thanai amo bagui salia amoni bagui paithak jora o jotono belai khe hambai aphano muchungo joto kha gwnang maya gwnang lukurok no ani friend circle mwnaisukni friend circle tai joto jono hamjakmung rui tongnai chini lukurok no jono support khai tongma bagui belai hambai tei chini Murasing hoda okra songno tei Murasing sikla bodol songno belai khe hambai borok jono chuba phaimang bagui chini bagui basa phaimang bagui hingkhai bwskango omo haikhe no khoroksa tei khoroksa no haikhe chuba lai chong thangmani chai tongnai hingkhe kaisa lesson tongmangkha je hamya jora no borok no sinani jora khairu hayadiba ke amo haino borok no sini mankha hamya jora o sabo bu borok rok loge tong bu borok rok loge tongya abobo sai mankha hingkhai iko aboni kaisa incident o kaisa swrungmung mano hingmani kubui borok no sini mankha amo hayangkha da ke jotono kaham tongdi ang mwtai rok no surio keboni family o amo hai incident tangthon ani sotroni nogo phancham tei hai tangthon abo ang surio mwtai rok thani jotono kaham tongdi jotono kwbang hamjakma tei kwbang hambai.